Nok oyak cerito. Yang limo, doa. Limo ni hok besa-besa. Keno ingak ati. Nah, hal nerako, hal syurgo, hal cerito bahari nabi-nabi, bahari-bahari ore yang celako, bahari-bahari ore ahli nerako, yo royak jugo. Pah yang keempaknyo, yo royak pulo sakut teh denge, apo namo ni, denge doa. Yang kelimo, tentang hukum ahkam Allah Taala. Ni tak banyok lagi nok boso lah. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam, aqimus solah wa atuz zakah. Ha, tu cerito hok hukum ahkam. Pah cerito hok jenih bari-bari ni, bari hok dale Quran. Nah, kito keno percayo, lagi pulo keno berime. Kalu tak percayo ni kafir. Sebab Isra Mi'raj ni, yo masuk rukun ime hok yang keduo, wajib kito keno percayo kepado Rasul. Apo sajo Rasul royak, keno pado diri karo belako. Walaupun bendo tak biaso berlaku pado adat, walau pikir tak sapa sekalipun, tapi bilo tubik pado mulut Nabi, soh kito keno percayo, soh kito keno berime. Tak percayo, doso selalu doh. Pah Isra Mi'raj ni, tengok Tuhe kecek, subhana duk depe. Dale suroh rama-rama 114 suroh ni, hok guno denge suroh subhana duk depe, suroh Al-Isra so yo. Apo yo royak tu? Kerano nok royak kato Isra ni yo pelik. Karo menyalahi adat sungguh. Apabilo karo pelik-pelik ni, takut kito mari duk wah-weh. Duk wah-weh mari, wah-weh mari, sok mari duk keliru. Tak dok keno keliru doh sebab Tuhe sendiri royak. Apo sajo hok Nabi royak melalui Allah Taala, walau kito dengar Isra pelik taro mano pun, kito keno percayolah. Sebab yo masuk dale rukun ime, hok yang keduo percayo kepado Rasul. Rasul royak gapo kito keno percayo. Ha, tu di antaro. Pah tu, nok berlaku Isra Mi'raj ni, buleh nok akak Nabi naik langit tu, dio ado satu kisoh. Nah, kisoh ni antaro mulo-mulo langit nge bumi tu baloh. Baloh pakak duk teke gi mari, masing-masing nok kelebihe. Ni buleh kito wak pikir kato langit bumi tak dok syurgo nerako dio. Tak lamo Tuhe duk royak doh, "Izas sama'un fatarat wa izal kawakibun tasarat." Langit yang kito duk napok atah palo kito ni luruh putuh. Dak bera, bera, bera. Nok royak tu dio punoh. Wa izal kawakibun tasarat. Bite yang duk atah palo kito ni yak bera luruh ke huje doh. Nok royak tu punoh makhluk ni buke kekal doh. Tapi walau begitu sekalipun, bumi tu iza zulzilatil ardu zilzalaha. Apabilo bumi terjadi tsunami, gempo bumi, makno tsunami. Wa akhrajatil ardu atsqalaha. Tuhe wak tubik segalo dale bumi, gapo ado tubik habih. Sebab yo nok punoh bumi doh. Ni nok royak tu bendo ni binaso. Langit pun binaso, bumi pun binaso. Tapi duo ni tak dok berhok terimo syurgo nerako. Buleh wak mikir dio nok pado kelebihe. Apo toh kito manusio yang ado temu syurgo atau nerako. Lambak nge bangak. Jange duk kato lambak, keno pikir kato bendo duk depe dekak. Mati pun duk depe. Alam barzakh pun duk depe. Alam mahsyar pun duk depe. Timbe menimbe amale pun duk depe. Dah, gi timo surak kane kiri pun duk depe. Jange kito beraso kato jauh. Sebab kaedoh ore Arab yang kato lagu mano? Kullu atin qaribun. Tiap bendo duk depe mu kiro dekak, jange beraso jauh. Walau mi'ata alfin sanatan. Dan jikalau masih ke 1000 tahun lagi pun mu keno beraso dekak. Kalu beraso jauh sudoh, mati tak tahu bilo. Jange, dio tak dok buat persiape nok make lepah pado mati. Ha, tu kaedoh dio. Nerako duk jauh lagi, beraso dekak. Syurgo lambak lagi, beraso dekak. Dekak, dekak. Mugo dio duk depe. Hok jauh-jauh ni, hok kito tinggal. Tujuh tadi, akan jadi tadi, akan jadi esok, akan jadi kemaren, akan jadi tahun lalu. Kau tinggal, kau tinggal. Tu hok lamo sungguh. Baik. Kemudie mulo-mulo nok berlaku Isra Mi'raj ni, alik bumi kato mulo-mulo. Bumi kato, "Hei langit, ana khairum minka, aku lebih padomu." Jawab di bumi, langit kato, "Hei bumi, hei bumi, mu royak mu lebih tu mano? Doh mu duk ngaku kato mu lebih padoku." Jawab kepado bumi kato, "Fa innallaha zayyatani bin naharin wa syajaratin wal jibalin." Allah Taala jangok atah belake aku ado berapo sungai, ado berapo pohon kayu, ado berapo bukit. Mu tak dok, langit. Ni kisoh nok akak Nabi naik langit, ado tengoh riwayat. Pah jawab kepado langit kato, "Oh, ku tak pelik. Bo mu duk royak setaro tu. Aku lebih pado mu. Lebih tuju mano? Fa innallaha zayyatani wa bisyamsi wal qamari wan najmin. Allah Ta'ala menjanguk atah belake ku ado sute matahari. Ado pulok, apo namo, sute bule dan berjuto-juto bite. Mung takdok, bo ming. Samo seri sore. Alek bo ming jawab pulok, "Hei langit, aku lebih pado mung, lebih tuju mano? Fa innallaha zayyatani baitillah." Allah Ta'ala janguk atah belake ku ado sebuoh rumoh Tuhe, namo Baitillah. Yang melio di atah muko bumi takdok doh Baitillah. Mung takdok, bo langit. Kalu kiro kak ni bene lah, bene bumi. Oh, jawab langit kato tak pelik. Allah Ta'ala pulok, "Fa innallaha zayyatani Baitil Ma'mur." Duk atah belake ku ado namo Baitil Ma'mur. Duduk di langit yang ketujuh, tempat Nabi Ibrahim duk sanda. 70,000 malaikat masuk tawaf, yo tak tubik doh. Kito gi tawaf Baitillah, kito kelik kapuak ni, tapi malaikat masuk, yo tak tubik doh. Baitillah ni, apo namo ni, dengan Baitil Ma'mur, kalu tahok batu, yo betul molek. Ni sebut dale kitab Kifayatul Muhtaj, kitab Isra wal Mi'raj. Betul molek tu. Samo-samo seri weh. Alase yang terakhir sekali, jawab kepado bumi kato, "Aku lebih pado mung langit." Lebih tuju mano? Kerano nyo nok royak kato Allah Ta'ala lah. Dah, aku lebih kerano ado sore makhluk yang namo Muhammad. Sebaik-baik makhluk yang duk jijok di atah belake aku hari-hari, dengan sebab aku duk raso tapak kaki ning lah, aku lebih daripado mu. Jadi langit nok ambik alase gapo lagi, nok tanding ngan Muhammad. Ha, kalu beradu sekat ni kok bene bumi lah. Ha, bene bumi samonyo ado alase duo-duo doh. Alek bumi jawab kato ado Muhammad yang duk jijok di atah belake tu, mu nok ambik gapo lagi tanding? Di sinilah langit yo tak putus aso. Sabit tiap karo buku putus aso ni Tuhe maroh. Sabit Tuhe kato, "Qul ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah." Ni Tuhe ayat ni tu kato turun kepado Wahsyi, yang bunuh pak sedaro Nabi, iaitu Hamzah. Yo bunuh saat ni mati doh, yo beloh perut beroh. Ambik hati kakah dale, yo make, yo mamoh, yo wak pum. Yo nok สะใจ kerano Hamzah ni ore panggil singo Allah Ta'ala, Asadullah, singo Tuhe. Hak bale dale bab peperange. Ramai ore kafir mati ke tange dio. Tapi kalu yo bunuh, yo สะใจ, yo buleh bunuh apo namo Hamzah ni, yo make kakah dale, yo beloh perut. Pah yo make daroh yo meroh, yo sembur naik. Pah denga Tuhe dio buko mato hati Wahsyi. Sapa satu ketiko, Tuhe buko mato hati, yo raso nok masuk Isle. Hata surat Nabi, berito Nabi kato nok masuk, Nabi tak terimo sebab sakit hati bunuh pak daro dio, wak nga zalim. Lamo-lamo dok hata surat wi berito kato nok masuk. Jawab kepado Tuhe kato gano, "Qul ya ibadi, wahai hambo-hamboku." Hei Tuhe, ore derako nga dio dok panggil hambo situ. Kito anok kito tak semaye be tamboh ngisap baso, nate bengong, nate gilo, nate tapuk, di jahane lah mu, aku tokse pero doh mu. Mu supo selalu padahal anok badi tubik daripado kito molek betul nah. Tuhe ni takdok, walau ore berzina mabuk nga dio pun, yo dok kecek, "Qul ya ibadi, wahai hambo-hamboku." Ado tenate bengong dok. Sebab ore tuo dok panggil ke anok, "Hawe," ha tu cayo kasih tu. Tenate bengong yo dok gelik, pai ado bajok dio lah. Ha, tu dak Tuhe tu. Pah tu, allazina asrafu ala anfusihim. Mereko-mereko yang telah melampaui batah. Tak batah kok mano, bunuh mati doh, beloh pulok kakah dale. Tuhe lare jange mabuk, nyo mabuk. Tuhe lare jange berzina, nyo berzina. Tu melangkaui batah. Tuhe suruh semaye kito dok. Pah Tuhe kato gano, "La taqnatu min rahmatillah." Mu toksoh lah putus aso dengan rahmat Tuhe. Rahmat Tuhe ni wasi'at kulla syai. Wa rahmati, bermulo rahmatku ni, apo namo, kulli syai, wasi'at kulli syai'in. Teluh tiap karo. Doso penuh langit bumi, mu toksoh putus aso lah. Tuhe nanti nok ampun dio. Takdok kiro doso bek anu, sabit kito kelik, kito kelik lah. กลับตัวกลับใจ semulo. Hok duk derako nga Allah. Pasal Tuhe ni buko pitu tobak, Tuhe nanti nok timo suk mato mande. Asal duk bose derako gapo, nyeke je syirik so. Syirik Tuhe royak doh, yo tak terimo. Tak apun doso syirik. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Lain pado doso syirik so, Allah Ta'ala nok apun ake doso liman yasha, bagi mereko hok dio kehendok. Ha, ni sabit kato kito tok soh putuh aso. Tengok langit tu, tok putuh aso. Mitok Tuhe, Allahumma, hai Tuhe kami, ana mudtarrun, kami sutuk nok jawab tok leh doh. Nok ambik gapo alase nok wi supo denge bumi. Bumi royak kato ado pohong kayu, bukit bukau, aku royak ado bule matohari. Bumi royak kato aku ni pulok. Nah, bumi royak kato Baitillah, aku royak ado Baitul Makmur, ya Allah. Tapi bumi royak kato Muhammad yang duk jijok di atah belake aku hari-hari ni. Mano ko aku nok alase gatik, nok wi sedak raso belake aku denge tapok kaki Nabi Muhammad. Allah tu nok royak deh. Habih kato bilo male tu kito keno berdoa ti lah, wi buleh kito Muhammad tulung di akhirat esok. Buleh jupo denge Nabi Muhammad denge bangak. Hari-hari allazi, apo namo ni? Alhamdulillahillazi ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Segalo puji bagi Allah, ja'alani, yang telah menjadikan aku ni, min ummati Muhammadin, daripado umat Nabi Muhammad. Allah, tak dok doh be beruntung sungguh umat Nabi Muhammad. Nabi kato lagu mano? Nabi katonyo, "Ummati ummatun marhumatun." Allah, sebut tu pade doh. Umatku umat dikasihi, umatku umat disayangi, umatku umat dirahmati oleh Allah. Sikit banyok doso tu hewat tak caro. Ni kalu kecek mudoh, เกรงใจ ko Nabi Muhammad. Ni nok royak utung tak utung. Sabit baco lah sekali cek we sehari. Tak panje, kace balu, panje kace balu. Mendu apo lagi nok ngapa bilo lagi doh. Alhamdulillahillazi ja'alani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tu kato sapo dio ni? Ibrahim Adham. Mu lazim lah nak pagi mu baco ni untuk Muhammad. Kerano Tuhe pilih mu jadi umat Nabi Muhammad. Hatta nabi-nabi dulu, umat-umat dulu, toron ko Tuhe nok mitok jadi umat Nabi Muhammad. Allah tu nok royak deh. Ba kito jadi doh wak tak karik lagi. Deh ke? Ha, tu baik. Kamari. Bo yo kato ana mudtarrun, kami sutuk nok jawab doh. Tak leh nok jawab doh, ya Allah. Kalu gitu aku mitok kepadamu, ya Allah. Agaklah Nabi naik langit, aku nok raso tapak kaki Nabi Muhammad. Tu tengok langit ye tak dok, syurgo nerako, nok lah kelebihe nge Muhammad. Ha tu. Ba kito ni umat ye ado nerako syurgo, pah nge Nabi tak dok baso lah mano. Nabi kato taruh janggut, kito dok. Dok ke? Ha tu, masuk masjid weh, kaki kane keno berdoa, kito dok. Nabi kato jemaoh tu weh, kito dok. Cubo tanyo mulut saye lah Nabi, tapi buate caro nok wi napok kasih Nabi tu tak dok alamat balah mano. Dok ke? Ha, tu di antaro nok royaknyo. Baik. Pah yo janggut satu sunnah yang mudoh. Janggut ni taruh pagi, buoh pagi, tane pagi, buoh pagi, tane pete, buoh pete. Pah janggut tak dok keno paga buh bajo dio. Buoh mudoh. Cubo tengok dio mustaqim. Ado tane dio, tane pahang wajib. Buh bajo lagi, mustaqim lagi, batamah lagi. Nok buleh ko make 4-5-6 tahun. Tu pun alik-alik nge dio tak dok beradu. Keno buh bajo lagi, keno meneroh lagi. Lagi keno sembur lagi, tak buh haid dio hujat, dio marah lagi. Janggut dok. Taruh puak dio. Natilah kito kato, guting kakuk panje doh, masuk dale kuoh laso tu. Dio sepakat ni make kuoh laso gula kuning ike we papik beluk kok. Dime takuk gi celuk dale tu demo kato capun. Caro molek ado apo, tane pagi buoh pagi, bajo tak keno bubuh. Allah sene, tu satu sunnah Nabi. Sani ambo baco doh. Man ahya bi sunnati, sapo-sapo dio kasih denge sunnahku. Jemaoh satu sunnah. Masuk kaki nge tange kaki kane, ha, sunnah. Tubik nge kaki kiri, sunnah. Baco doa, sunnah. Banyok. Pah sapo-sapo dio hidup sunnahku, faqad man ahabbani. Sesungguhnyo tando ore ni kasih kat ku, Nabi kato. Wa man ahabbani, sapo-sapo dio kasih kat ku, kana ma'i fil jannah. Ha, jawab dio, nescayo adolah sekali denge aku dale syurgo. Ni nok royak sunnah Nabi. Mudoh ore panggil deh. Kalu tahajud male tu payoh sikit. Ha, baik. Lepah pado tu, bilo Tuhe terimo doa langit, Tuhe panggil Jibril alaihissalam. Panggil geno? Tuhe kato, "Ya Jibril, la tusabbih hazihi lailah." Male ni mu tok soh tasbih. Allah, besarnyo nok akak Nabi naik langit lah. Kalu kito tak leh denga lagi, ado jale lah. Tasbih kijo malaikat yo gapo, tak dok motong, payabang tak dok dio, keru kutik duit api tak dok. Dok ke? Duk tani anok kelapo dok, tak dok, tak dok, tak dok. Kijo dio gapo? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Tu, aku duk takdis ko mu Tuhe, duk muji Tuhe, duk apo namo tasbih Tuhe. Tu kijo malaikat. Kemudie nok akak Nabi naik langit, la ilaha illallah. Sapa Tuhe kato, "La tusabbih hazihi lailah." Male ni Muhammad, male ni Jibril, mu tok soh tasbih lah. Jibril tok tahu buku gapo tu, Tuhe lare. Pah Tuhe panggil pulok malakul maut. He malakul maut, male ni, la taqbid arwah hazihi lailah. Male ni mu tok soh ambik nyawo ore. Oh, lo besar lah. Sapa kalu kito dengar riwayat ni. Jadi male, apo namo ni, male Isra tu deh. Male Isra yang akak Nabi naik langit tu gak. Ore panggil, gapo namo ni? Ore tok mati male tu. Sebab malakul maut, Tuhe lare jange ambik nyawo pado male tu. Besar tok besar? Pah segalo malaikat yang lain lagi, Tuhe kato beradu belako lah jawate pado male ni. Ha, tu nok royak besar tok besar Isra Mi'raj wi ko Nabi Muhammad. Bo lalu tu alik segalo malaikat tu mari seke lah. Tuhe ni gapo namo cerito suruh beradu belako jawate ni. Kalu kito misal mudoh-mudoh kok toke tu, mamak mu beradu buleh motong. Pah kito raso seke doh tu, mugo kito duk motong ike potah tu, anok koloh potah tu. Kemudie ado toke mai lare, mamak mu beradu dulu weh, motong. Pah tok seke no. Beradu bo bajo ko, beradu suruh nebah ko, beradu tubik. Duk serabut perut tu. Malaikat pun lagu tu, Tuhe nok wak jawate kito doh apo. Ha, kalu gitu, ginilah becung segalo malaikat terpakso keno gi tanyo Allah Taala. Mako malaikat sani prom. Gi, goyo sayak. Gi tanyo Allah Taala, yo kato lagu mano malaikat Jibril gi. Malaikat Jibril katonyo, "Ya Rabbi, ajabati yaumal qiyamah." He Tuhe ku, bakpo nok kiamat doh apo? Yang segalo malaikat beradu belako jawate. Jawab kepado Tuhe kato, dok, telah kiamat, buke kiamat. Yang sebenarnyo, aku nok gi suruh mu gi ambik seekor borok dale syurgo, nok muatke hambo ku yang namo Muhammad, untuk berjale ทัศนจร. Nah, daripado Koto Mekoh sapa Baitul Muqaddas. Oh, ngelupo Jibril mujur. Alhamdulillah. Namo nok wak jawate doh. Jibril pun takdok pecek banyok, paka pong turut peretoh Tuhe, terbe gi masuk di dale syurgo. Masuk dale syurgo saat ni tu, pilih dale syurgo didapati kato ado 40,000 ekor borok duk dale syurgo. Borok benate dale syurgo takdok dale dunio. Dio warno putih, besar sikit pado hima, halus sikit pado bara. Dale kitab, apo namo, ya, Kifayatul Muhtaj dio royak. Kalu kito kiro mudoh-mudoh lebih kure kudo lah. Pah yo ado sayak. Ado pulok di atah belake dio pelapik. Kemudie borok dale 40,000 ekor ni. Buke kato Jibril tu gi ambik kok sedok. Lalu tulah dio pun keno pilih tengok dulu. Supo kito radak pua nok mari takdok seri khisi meroh. Apo tok masuk nge pua tu khisi meroh. Rajo cawak naro. Pah mari nok jupo nge cik we kito, nok jupo tok ime. Pah takdok so nok khisi meroh tu. Ado khisi ngak itu. Ha, cari khisi belana tapi tok gi ambik lah meroh. Mako Jibril pun nok muat Nabi Muhammad takdok so nok gi ambik borok kok se. Pilih-pilih duk tengok-tengok mari, ado seekor duk bucu jauh rama-rama. Mako lalu tu, Jibril pun gi pop kepado borok. Dio kato, "Hei borok, aku tengok mu pelik pado ore lain, borok lain." Hok guano Jibril? Borok yang lain tenapok duk begalok, duk make repuk kalu bahaso kito. Duk minum air, duk suko rio. Tapi aku tengok mu duk nengem. Sekat kelik nok pebung, napok duk sebung-sebung ni. Kok mano mu ni? Ku kekek doh ni. Oh, borok kato mujur lah Jibril mu tanyo ku. Tidok aku nok perikso nge sapo dio. Lamo doh aku duk ingat, duk rindu. Deh, yang tue lagu mano? Namo yang ado di dahi ku Muhammad bin Abdullah, ibu namo Aminoh. Tapi tue yo duk mano tok tahu. Aku duk rindu nge yo ni ni. Duk rindu, duk ingat, duk cinto dio. Sapa ku กินไม่ลง อาบน้ำก็ไม่เปียก นอนไม่หลับ. Oh, ni kasih sungguh lah. Ha. Kalu demo ane, demo lubuk die, kalu demo gutung, kalu rindu, yo tok caro mok yo doh. Lari nikoh tu gi cenok doh. Kalu duk duk ทนไม่ไหวแล้ว ikut dio mitok pok tawi, royak mok suruh ngaji. Geno, kito lari gi nikoh cenok. Sebab gapo? Rindu kepado jate nge tino. Borok lagu tu sabit tok lalu make tu. Duk nengem, duk gapo, Jibril kalu gitu kato, tok keno pelik lah. Mu tok soh bose lah, apo namo, borok. Male ni aku nok bawok mu gi jupo denge hok mu kasih. Allah, borok kato alhamdulillah buleh jupo nge Muhammad, lagu mano tue tok tahu. Supo kolam. Kolam di atah Lauh Mahfuz. Tuhe kato kepado kolam, "He kolam, mu tulih namo tauhid ku." Kolam tulih, "La ilaha illallah." Pah mu tulih pulok Muhammadur Rasulullah. Pah jawab kolam duk tulih atah no. Kolam kato, "Ya Allah, lagu mano Muhammad rupo dio ni? Namo tak apo, ku buleh tulih, aku nok tengok rupo dio lagu mano ni. Sebab mu suruh tulih ni." Jawab kepado Tuhe kato keno, "He kolam, Muhammad ni aku jadi dio ni kekasih ku dan semuo segalo makhluk aku suruh kasih dio." Ha, tu nok royak. Bilo Tuhe kato lagu tu, kolam saat ni sangat mulio nge Nabi Muhammad, beloh, beloh. Deh, lalu tulih, tulih pun berlalu sebut namo Tuhe. Lepah tu, sebelum daripado kolam nok tulih, jadi wi sale. "Assalamualaikum, he kolam. He namo Muhammad." Kolam tu wi sale. Pah tak dok piyo jawab. Ha, bilo tak dok piyo jawab, Allah Taala lah jawab. "Waalaikumsalam." Deh, "Waalaikumsalam warahmati wabarakati." Ha, sejahtero di atah mu he kolam dan berkat dapat rahmat. Sebab tu ore panggil wi sale ni sunat. Ore jawab sale tu wajib. Ha, keno? Ore yang jawab sale tu Allah Taala. Ore wi sale tu makhluk. Tu kisoh kato wi sale ni sunat, jawab tu wajib. Situ mugo Tuhe jawab, tak dok ore jawab lagi. Ha, besar tak besar? Sabit sale ni kalu kito wi dulu, satu mahligai rumoh Allah Taala duk cedek dale syurgo. Sabit tu kalu gi Mekoh di mano, ore Arab kalu samo jale, berebuk nok de dulu de kerie. Assalamualaikum, nok wi de dulu. Berebuk. Kito dok mano? Ado apo gi Gutun Star? Gi apo tu? Ado kijo sikit weh. Oh, tak dok apo, okey tok long nah. Oh, okey tok long lagi. Tak dok boh namo sale po dok. Lego ni pun tak dok bunyi. Hello, gigi duo butung yo mok yo. Hello lagi. Nabi kato ibda, mulalah kamu. Deh, perkataan sana bisalam, denge sale. Mano kecek mugo lain lah. Boh sudoh kecek gapo siap tu, pah lagu mano? Okey, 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 okey. Pah tolong lah, ครับผม. Tak dok wassalam lagi. Teh demo nu belako doh cewek. Ado keno kecek doh. Teh demo sano bih doh hok Nabi, sunoh Nabi apo tu. Ambik dio tinggal mengajar, tinggal dengar, teh habih kiro-kiro lah. Tu nok royak weh deh. Lepah pado tu gak, bawok naik. Bawok naik tok di Masjid Haram, kito ambik kisoh pulok sikit. Ha, ambik kisoh. Kalu raso nok royak sebentar, yo. Ambik kisoh pulok. Deh. Ini salah satu sabab doh. Nok berlaku Isra Mi'raj pulok kerano Nabi duk ingat duo sayangi. Sayangi yang pertamo, Abu Talib baru mati panah-panah. Abu Talib pok sedaro Nabi. Nabi maklum bahawasonyo dio tu dio panggil, dio siwik dio tu belah jok kecik lagi. Walamma tamma min hamlihi sallallahu alaihi wasallam wa sallama syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah. Maso mek yo ngandung 2 bule, atah kaul masyhur, kaul bule Nabi Qamariyah ni. 2 bule Nabi duk dale perut mek dio, ayoh yo mati. Maso ko Nabi 6 tahun, baru duk nge mek yo 2 tahun. 4 tahun duk dale menyusu Halimah nge Suwaibah. Jadi 2 tahun lagi duk denge mek dio, mati mek yo pulok doh. Lepah tu datuk yo ambik perak Abdul Muttalib. Deh 2 tahun, mati pulok doh datuk. Lepah tu Abu Talib ambik perak Nabi jok umur Nabi 8 tahun. Sapa ke Nabi umur 51. Yo berlaku Isra Mi'raj Nabi umur berapo, Haji? Haji? Umur berapo berlaku Isra Nabi ni? Umur 53. Nah, masuk umur 53 tahun berlaku Isra Nabi tu. Nah, boh lepah daripado tu sakni tu gak, Abu Talib mek pero dio jok umur 8 tahun, pah Abu Talib pok sedaro Nabi tu pulok, yo ado 13 beradik. 14 nge Muhammad, pah tak susoh 14 beradik nok. Duk sunyo, nyo, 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 dale rumoh. Tu dio susoh yo. Tapi walau bagaimano susoh sekalipun, Abu Talib agak supo anok yo bena nge Muhammad. Yo tak nok wak gapo-gapo. Pah ore lain pun nok karuk Muhammad. Nah, nok itu ngenak Muhammad wi jadi sepenuh-penuh, tak leh nok wak jugok sebab เกรงใจ ke Abu Talib. Sebab Abu Talib ore kedebe. Pah tibo-tibo rekah cerito pulok, Abu Talib tu mati denge tak dok berime denge Muhammad. Hok ni yo duk nunggu ni. Sabit kito dio mati cabut ime gak tak temu syurgo pah bilo doh. Tak temu pah bilo-bilo doh. Nga mek kito, kito tak temu doh, nga ayoh pun dok doh, nga roji ane pun dok doh, nga cek we dok, tak temu lako doh. Ko duk dale api sungguh-sungguh. Api hari, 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 Allah. Ko sari, ko sakit, ko sari, ko teruk, ko sari, ko berat. La yazuquna fiha bardan wala syaraba. Ore duk dale nerako tak dapat buleh sejuk satu saat. Tak dok satu saat kato sejuk, tak dok. Panah somo-somo. Pah tak temu doh. Tak temu doh, putuh doh. Tapi kalu buleh masuk syurgo, jupo nga Muhammad Nabi kito, jupo nga Nabi Yusuf, jupo nga Nabi Zakaria, buleh tengok pulo Abu Bakar, buleh duk ziaroh gi mari. Hatta buleh tengok pulo zat Allah Taala. Nuh masuk dale syurgo. Sebagai iktikad Ahli Sunnah wal Jamaah, wajib mu buleh tengok zat Allah Taala dale syurgo. Tak serupo Mu'tazilah. Mu'tazilah yo kato mustahil nok tengok zat Tuhe. Sebab gapo? Nok tengok ni yo hubung nga cahayo. Pah mu cahayo ni bendo mustahil. Bendo arad jirim. Ha, tu nok royak dio. Ahli Sunnah, yo gi pakai hok Nabi kato, apo ni? Ha, Nabi katonyo apo namo ni? "Innakum satarawna rabbakum." Sesungguhnyo kamu selagi kamu buleh tengok. Sataraw menunjuk maso ake date. Kalu ngaji nahwu ore panggil sin tu menunjuk maso ake date. Innakum sataraw, sesungguhnyo kamu selagi kamu buleh tengok Tuhe kamu, rabbakum, ake Tuhe kamu. Kama tarawnal qamara lailatal badri, sebagaimano mu tengok bule penuh namo. Buke Tuhe serupo bule tu dok, nok seboh nyato, nok seboh cerak, mu buleh tengok di akhirat esok. Tuhe pun kato, "Wujuhu yauma idzin nazirah, ila rabbiha nazirah." Puak kito esok-esok muko sinar bana lihat, apo namo, wajoh Allah Taala. Ha, tapi tak dok peseng, tak dok mih, tak dok lagu, tak dok bek. Hok duk dale palo kito belako tu, buke tu makhluk lako-lako. Sebab Tuhe ni, laisa kamitslihi syai'un, tak dok serupo denge apo pun, tu isim nakirah, duk di halame nafi. Tak dok karoh buk. Hok koyak dale palo kito tu buke ni. Hok ni keno ngaji wi sungguh, ngaji wi kejak. Sebab nati kito nok cabut ime, sete mesti ado tambung situ. Ha, ni ujie Tuhe yang terakhir. Sabit Muhammad yo bawok sangat. Dale hadis sahih, riwayat oleh Muslim, Nabi doa empat perkaro. Mano? Lepah pado innaka hamidum majid. Yang pertamo, Nabi mitok jauh pado nerako jahannam. Nah, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Tuhe, aku mitok sepok jauh daripado nerako jahannam. Hei, Nabi tak keno doh nerako. Semuo kakah Nabi ni tak dok soh habuk, nerako hare belako nok make. Sabit Abu Talib dio mati, tak berime nga Muhammad. Muhammad tak nok wak lagu mano. Mek ali yo como. Como habih sute tubuh, tapi Tuhe tak kanok ki Muhammad, como di tapak kaki. Nerako masuk ko tu. Adopun ko lenge ko mato tak gi nerako sebab ali yo Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nok wak apo tak leh jugok, tak dok ime yang tolong eno. Masuk ko tu tu. Ha, ni royak kito yang ado ime la ilaha mujur sungguh lah, jago molek. Tapi kak nok mati, Nabi wak doa. Dah, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri. Mitok sepok jauh pado azab kubur. Lepah tu, wa min fitnatil mahya wal mamat. Dan mitok Tuhe sepok jauh daripado fitnoh hidup dale dunio dan fitnoh ketiko nok mati. Ni buleh bawok doa ni, buleh bawok. Yang tu ni ajar oleh Nabi kito. Ingat dok eh? Lah ni nok gaji kaci nya tak rok doh, baik bawok doa lah weh. Oh, ha. Dulu dok gi bukit tak gi doh, dulu letih. Pado apo lagi pozi? Bawok-bawok atik lah. Innaka hamidum majid. So gaduh risale lagi. Kalu tok ime tak baco, kito baco, yo tak tikah jauh ni. Supayo tok ime kalu yo bawok, makmum tak ado cemuh bapandok. Kalu Allahummaghfirli ma qaddamtu ma akhkhartu wa ma, hok tu hadis Muslim jugok, tapi hok ni panje. Ha, hok ni yo pandok empat kelimoh. Mitok jauh pado nerako jahannam. Mitok pulo doh jauh daripado nerako jahannam, mitok jauh pado azab kubur, mitok jauh pado fitnoh hidup dan fitnoh mati. Wa min syarri fitnati masihid dajjal, dan mitok jauh pado fitnoh kejahate Dajjal. Patut tahu saleh. Tapi jange baco Jawi lah, keno baco Arab. Namo he Tuhe, aku mitok lindung lah pado nerako jahannam, batas maye gitu. Hari ni aku ngaji semale, bunyi dio balik Jawi, aku tak Jawi tu ya. Allah seterik molek. Okey, ha, tu baik. Tu nok royak kato, pah fitnoh mati tak lagi sete. Hok Tuhe nok uji yang terakhir sekali, nok buku mati sete mesti tambung. Pah kalu kito tak jak di sisi mukhalafah, Tuhe bersaloh bagi segalo yang baru siap. Ha, lo ni tu buleh putar belik belako, duk cokoh, buleh tunjuk baik tu, tunjuk baik ni. Ha, sudoh semuo lah. Ha, dio mari situ. Pah sete pun hati nok tipu. Tuhe royak sete ni. Yo tipu sore tok semaye, yo tok puah hati lagi. Tipu sore berlaku zina, yo tok puah hati lagi. Tipu sore mabuk sapa mati, yo tok puah hati lagi. Hok yo puah hati sungguh, tipu wi cabuk ugamo. Ni sete matlamat yo duk sini. Nah, bilo berjatuh ugamo, lalu yo kata, "Falamma kafara qala inni bari'um minka." Yo kato bilo kito jatuh ugamo, lalu Tuhe duk royak sete kato lagu mano? Nah, bilo tetap kalo jatuh ugamo, sete kato, "Inni bari'um minka." Sesungguhnyo aku ni lepah daripado mu. Buke yo nok tanggungjawab gapo, yo ni bilo sekali denge aku yo. Ha ni ingak molek, sabit kato sete yo tok puah hati lagi weh, kak ibu bapok ni. Nah ke? Bilo derako denge tok laki, derako denge Allah, ke tok semaye, be mabuk minum, yo tok puah hati buke ime jatuh lagi. Hok yo puah hati sungguh cabuk ime, tok berime nge Allah. Hok ni hok yo nok-nok sekali. Tu matlamat sete tu. Nah, ha, baik. Kelik kuaso ni pulok. Kemudie di antaro bilo Khadijah mak Abu Talib mati, deh, lagi pulok lebih kure seminggu lebih-lebih, Khadijah mati pulok. Pah lagu mano kalu keno agok kito? Habih duo sayangi yang tepak Nabi duk pung, yang tepak Nabi duduk, deh, duduk wak kiro caro tepak betumah, tepak dio duk pung. Khadijah ni, nah sebuah bini yang panda ambik hati Nabi Muhammad. Sabit Khadijah maso duk nge Nabi, takdok nok bini duo dok, panda Khadijah ambik hati. Khadijah lo ni tok laki kelik dawa pi tengoh male. Khadijah lo ni namo ruponyo. Pangah udo, buke Khadijah lain ni, Khadijah lain tu. Oh, Khadijah Muhammad cewek molek, pangah ado apo-apo. Nabi kelik pak tu gak, "Ya Rasulullah, letih ko, tarok ko. Pah Rasulullah nok make gapo, air panah ko air sejuk." Mek kibah perah, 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 kibah Nabi perah, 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 perah. Kito ni kibah pase tok aja yak ko tok laki. Ni Khadijah ambik ngibah, ko tama perah, perah, perah. Pecek Nabi, sabar Rasulullah, sikit banyok ore duk wak ke mung. Mu nati suatu hari Allah Taala tolong mu Muhammad. Jago panda ambik hati. Nok make gapo, air panah ko air sejuk. Pah kito pak mano nok air tawa, mek diri mu tange, bini jawab. Apo buleh main? Pasal lah kelik tengoh male gapo. Mano nasi lah lauk, buh diri, mano lauknyo, tu palo pade mu kelik dah. Habih tadi aku dah isi. Lagu tu bini lan sabit nok cari hok lain tu. Nah, ha tu di antaro hok tu duk ngayau ibu bapok nok cari hok lain tu. Bini turut berdoa ore panggil. Turut berdoa, turut berdoa dah. Ha, baik. Lepah pado tu ringkah cerito Nabi duk menengu. Sabit tu digelar pado tahun tu, deh, Abu Talib mati dulu kato riwayat, lepah tu Khadijah turut belake. Hari tu digelar apo namo? Amal Huzni, tahun dukocito, tahun Nabi serabut. Serabut sungguh. Sabit tah dunio walau mano Nabi pun yo keno serabut, tok leh gi kerano dunio. Nah ke, pah Nabi tengok mai pado tok panda jugo. Wa wajadaka dallan fahada. Nak Tuhe kato, Muhammad ni sungguh pun dio mari pah tok panda dulu. Lepah tu fahada, baru Tuhe tunjuk. Buke tok panda lalu doh Nabi pun. Neh, ha, baik. Lepah pado tu yo duk nengung. Duk nengung saye ko Khadijah dio dan saye ko Abu Talib mati, tok turut dio pulok doh. Duk nengung di rumoh Hindun. Katonyo rumoh Hindun tu atau rumoh Atikah. Kato rumoh sepupu dio Atikah tu anok Abu Talib. Masuk duk nengung, duk nengung, duk napok Khadijah dio denge Abu Talib. Bilo-bilo Abu Talib mati pulok doh, tok berime pulok doh. Pah duk nengung, duk nengung, duk sebeta napok peraung puah. Sapa temu langit, tapi perabung ado. Napok ceroh. Nabi duk tengok. Pah turun yak gelawa malaikat tigo ore. Turun mari takdok kecek banyok, pakak ambik Nabi pikul. Pikul gi tok di Masjid Haram dekak denge Baitullah. Nabi pun yo tok pak, Nabi paling kane, paling kiri tengok Jibril, tengok malaikat takdok doh. Nabi bangun semula jale nyok, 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 duk keliling kok Baitullah, bo molek, di hujung tepi Baitullah dekak Masjid Haram, ado duo ore duk tidur, Sayyidina Hamzah denge Ja'far. Ja'far pun anok Abu Talib jugo. Kawe anok berime belako tapi pok tokse. Nak kato keno. Mugo bendo ni hidayah Allah Taala deh. Sabit tu kito keno kato, tek doa, terimo kasih ime. Ingat dak Haji yang menunduk mula lalu lah. Doa terimo kasih ime, kito buke duk beli ime yang ado ni. Sabit Tuhe kato dale ayat, "Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a." Sesungguhnyo ore kafir, jikalau sekironyo mu ni langit ni jadi milik mu. Langit sebesar bumi gini mu sore เป็นเจ้าของ Tu Tuhe duk kecek. Wa mislahu ma'ahu. Dan seupamo serto sekali lagi. Langit bumi ni sodoh, paso lagi nyo, sebutir lagi Tuhe buat jadi duo butir. Wi sapo dio? Wi kepado ore kafir jadi tue. Buke 10 rai, buke 20 rai. Sute dunio wi sebutir lagi. Kalu jadi milik mung, liyuftadu bihi azabi yaumil qiyamah. Supayo mung nok tebuhke azab Tuhe dale nerako. Kelo ni buleh perakan ke? Neh, buleh perakan. Banyok-banyok masuk Lego hata buleh wi. Buleh perakan gere gapo, tubik. Hok ตลอดชีวิต lekat 10 tahun. Neh, hok 10 tahun lekat 5 tahun. Kerano ado perakan. Tapi dek nu Tuhe kato, kalu takdok ime, mung tok soh duk perakan. Duo te dunio ni kalu jadi milik mung, deh, aku fataqabbala minhu, aku tok terimo. Tok terimo, tok terimo. Walahum azabun muqim. Dan sabit bagi azab berkekale selamo-lamo, tok tubik lah bilo kato takdok ime. Ni ore panggil ime ni sebesar-besar nikmat. Sabit kito baco lah sekali di dale tiap-tiap hari. Alhamdulillahillazi, alhamdulillah ala nikmatil Islam wal iman, wa huma min a'zamin ni'am, wa kafa bihima minan nikmah. Bacolah sekali sehari sebagai ขอบคุณพระเจ้า Allah ที่มอบอิสลาม และอีหมานให้กับเรา เราไม่ซื้อสตางค์เลย Tu nok oyak weh. Kito beli mano dok? Tuhe wi lipoh kenio yo betul yo. Bacolah sekali sehari. Alhamdulillah ala nikmatil Islam wal iman. Segalo puji bagi Allah telah keniokan nikmat Islam ime kepadaku. Wa huma min a'zamin ni'am. Keduo-duo ni sebesar-besar nikmat. Nok gu ngan gapo lagi? Kalu duit penuh langit ni, mah penuh langit ni, tapi kalu takdok duo ni, นรก นรก นรก. Buke nyaruk, นรก. นรก balik Jawi, nerako, nerako. Yo dekat doh. นรก nerako, dekat duo tu. Kalu takdok duo ni. Sebaliknyo, kalu kito nyo ado duo ni, rumoh yo takdok bumi nok duk, gi duk woh getok yo. Deh, pun daripado air huje panah. Takdok rumoh nok duk ngan demo tok wi. Tapi kalu ado duo ni, สวรรค์ สวรรค์ สวรรค์. Ni pah tok paling besar taro mano. Ni sabit yo ado pado kito, kito bacolah sekali sehari. Alhamdulillah ala nikmatil Islam wal iman, wa huma min a'zamin ni'am, wa kafa bihima minan nikmah. Baco sekali sehari. Bentuk ke terimo kasih kepado Allah. Denge kito duk baco semo, namo kato kito panda balah budi Tuhe wi kito. Mudoh-mudohe terjagokan ime Islam kito tok cabut. Hok tu besar sekali. Deh, habih. Ha, lepah pado tu yo duk menengung tu gak, yo lari gi. Lari gi masuk tido celoh Hamzah denge Jafar. Masuk tido celoh tu. Ha, masuk tido celoh tu sakni tu. Demo duo ore tu takdok khabar apo, duk ngeruh keroh, keroh, keroh. Deh, keroh, keroh. Tarok nyaku kelapo tok tahulah. Deh, tarok wak kijo apo tok khabar-khabar, Nabi gi seli berah samo tengoh. Ni dalil menunjuk kato, deh, makno nok royak kato kito manusio samo jate ni buleh tido berdepek sebab Nabi masuk tido buleh. Ha, tu so dalil. Pah tu mari pulok rok duo ni, malaikat Jibril, Mikail, ado kato Israfil so lagi. Apolah kito ambik berlaku tah kaum duo ore. Ha, deh, Mikail, Israfil. Ha, apo namo ni? Jibril, tigo ore. Deh, kemudian lalu tu gi ambik kepong Nabi rok ni ni, Nabi dio kelik papah, takdok kecek apo. Pikul Nabi, ya Allah, teh. Gi tok di telago Zam-Zam. Ha, nok proses Nabi doh lah. Pah tu bagi tok di telago Zam-Zam, nok beloh perut Nabi. Pah beloh perut Nabi sakni takdok pakai alat gapo ni, nok menunjuk linuriyahu min ayatina. Deh, Isra Mi'raj Nabi ni, tu, Isra Tuhe wak jale Nabi ni adolah supayo Nabi nok wi, Tuhe nok wi tengok bendo yang pelik-pelik. Tuhe ni kuaso sungguh, buleh kutik royak kepado umat yo pado maso kare ni. Beloh tu pulok doh weh cek weh, ambik lube tekok. Leboh-leboh lube tekok sapa bulu ari-ari panje. Hei, kalu beloh jeka apo ke dio, dio jatung duk sini nyo. Ulamo kato sebab gapo buleh yo beloh panje? Tok lain tok bukenyo adolah duo hikmat. Hikmat yang pertamo, yo buko, yo beloh yo panje begitu tu, yang pertamo, nok wi Nabi kito tengok ngan mato kasa dio. Ngan mato lende Nabi ni, ore panggil basir, basar. Kalu basirah, mato hati. Kalu basar, kalu basair tu jamak dio. Ha, deh. Supo Tuhe kato ko malaikat ke? Nok wi kito dengar. Yo tanyo, "Ikhlis amalaka fa innar raqiba basirun." Ha, tu yo Allah tu. Jadi malaikat buleh ita sapa di dale. Deh, Tuhe katonyo, ikhlas. Apo tu? Ikhlas. Makno wak ikhlaslah olehmu. Tiak-tiak wak ama wi jadi bersih. Fa innar raqiba, kerano sungguhnyo mato gelak Tuhe Raqib ni, basirun, sangak ceroh. Sangak napok Tuhe wi ke dio. Ha, tu royak kato mato gelak Tuhe ni, saisuk Tuhe ni ceroh mato dio. Tu royak siak, Nabi royak siak doh. Ha, ni ore panggil basar denge basir dio tak samo. Basar mato kasa, basir mato dale. Sebab kito yo ado duo butir mato. Kalu mato ni selapuk lah, haik sudoh. Kalu mato selapuk ni tak napok, tak apo, gi wak golok buleh lagi. Kalu mato ni selapuk sudoh, dio nok buak lagi. Ha, hok ni hok Nabi takuk sekali. Mati biaso yo, tapi mati mato hati tepak takuk sekali. Ha, tu nok royak sabit ore panggil, keno jago molek sapa takuk mato hati tu. Lepah pado tu, beloh yang keduo, yang pertamo yo terbuleh beloh panje keranonyo nok wi Nabi tengok nge mato kasa dio, kerano Nabi bilo yo kelik di Madinoh, yo ado peperange 13, 14 kali. Pah kalu takdirnyo cabuk peruk, dah ke? Ha, pecoh kok ni, daroh kaki, keno pisa, keno gapo. Nabi tak serio doh. Tak serio doh. Sabab Nabi bilo gi pak Madinoh, Nabi royak Tuhe kato gano dio, "Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Nabi kato Allah Taala peretoh doh aku, dah. Umirtu an uqatilan nasa, bahawo suruh bunuh manusio, lawe tike manusio. Sebab gaponyo? Kalu aso tak masuk Isle, hatta yashhadu an la ilaha illallah, hinggo yo mengucap duo kalimah syahadah apo? Ha, tapi Nabi sore habuk tak ado bunuh, tapi Tuhe peretoh dio, sabab Nabi duk Madinoh yo berani, duk Mekoh dio wak lagu mano? Fasbir, mu soba Muhammad. Dio wak gapo? Fasbir, mu soba Muhammad. Ha, sapa pak di Madinoh, bilo Tuhe turung, suruh dio, dale mide pere dio sendiri turung. Berani, buke nakuk Muhammad. Ha, deh, baik. Deh, kemudie pado tu yang keduonyo, geno buleh beloh panje. Beloh panje sakni hikmatnyo, nok wi Nabi kito tengok nge mato kasa dio, kato deh Tuhe tak wi sakik, tak sakik, tak mati walau panje setaro gini mu. Tilih pado adak pado mati doh. Sakik lah ambik lube tekok sapa di hari-hari. Nok wi Nabi ko tamboh yakin deh Tuhe tak wi sakik, tak sakik. Hok dok keno pisa sakik. Deh, hok dok keno apo namo ni, deh, bajok tu sakik, itu pado adak. Adopun menyalahi adak tak ado apo. Kerano peruk pisa bendo haruh, Nabi pun haruh, Tuhe kuaso lako-lako. Nabi ko tamboh yakin. Waktu baik berah jatuh Nabi, deh, kemudie sapo yo beloh? นายแพทย์ Jibril alaihissalam. Ado cuk di หมอ li dio. Dak ado cuk doktor dak po li, tapi buleh beloh. นายแพทย์ สมพร นายแพทย์ กาญจนา tu keno cuk. Tidok beloh kok sis selero habih yo. Ado apo-apo pah beloh waktu baik jatuh duk ngak, ngak, ngak หัวใจ duk pam, duk pam dio. Pak pengak, pengak, ado geno-geno. Pah kalu maso lah ni lagu mano. Pah waktu baik duk nyak, nyak, nyak tu, beloh sekali pulok lek dale berah. Ado daroh hite lek dale. Mako daroh hite ni tepak permaine sete. Sete duk make angin dale tu puok kito ni. Habih dio jadi malah, malah, malah tu. Dio duk dale tu. Kemudie, ni tepak ulamo seke pulok. Kalu gitu, daroh hite yang ado lek jatuh Nabi ni. Kalu gitu Nabi ni adolah sete buleh tipu apo tu? Sebab daroh hite tepak maine sete. Oh, ulamo kato jange gaduh. Kerano daroh hite yang ado lek jatuh Nabi ni nok menunjuk kato Nabi ni manusio supo kito rama-rama. Dio ni Tuhe jago, sete tak leh masuk dale dio. Apo ado daroh hite? Daroh hite kerano nok royak manusio supo kito ni ado lah. Yo buke malaikat. Sabab kumpule puok kape ni, yo tak cayo Nabi banyok perkaro. Bilo Nabi gi isytihar kato, "Ya Rasul Allah Taala." Pah setengoh puok kape kato, "Aku tak cayo Muhammad menjadi rasul. Kalu aso aku tak cayo menjadi rasul, dah, ya Allah Taala latik, yo tak leh letok mung kerano mung beranok Mekoh. Ore jadi rasul keno beranok di negeri Palestin belako. Mu tak leh Muhammad jadi rasul. Lasta mursala, mu buke rasul Muhammad." Kato tah palo betul-betul, Nabi soba sungguh. Yo gi isytihar kato rasul, "Inni ilaikum Rasulullah." Sesungguhnyo aku rasul Tuhe. Aku tak cayo Muhammad. Ore nok jadi rasul, yo keno beranok di Palestin. Nabi duk dio isytihar pulok. Ado satu golonge kato, "Muhammad, aku tak cayo mu jadi rasul." Keno, mu sesok. Ore nok jadi nabi rasul, yo keno kayo. Bio, Walid ibni Mughirah. Tah Nabi betul-betul nah. Nah, Nabi soba apo tu? Ha, soba. Lepah tu kato, "Aku tak cayo Muhammad mu jadi rasul. Ore jadi rasul keno malaikat." Satu golonge. Ha, sini sabit tu aja Nabi Muhammad ni. Sebab tu Nabi keno yo ado daroh meroh, kernonyo daroh hite dale, kerno manusio sepuak rama-rama. Tapi ado satu kumpule lagi bakik bohong, kato Muhammad buke rasul. Ore jadi rasul keno malaikat. Tuhe aja Nabi Muhammad dale suratul Kahfi. Mu kato gini Muhammad. Qul, apo namo, qul ana basyarun mislukum yuha. Mu royaklah Muhammad, bahawasonyo aku ni manusio supo ore rama-rama. Buke aku tu malaikat. Ha, jadi Tuhe suruh aja Nabi lagu tu tu. Qul innama ana basyarun. Jadi baco panje tu, baco panje pun rekang ado. Napok alif ado tu, tapi alif mutakallim. Kalu kito tok keno ana mutakallim, ana fi'il madi, kito keno peto oleh tok guru tajwid. Tajwid kato, lafaz ana dale Qure ado berapo tepak cewek hok baco panje. Nok menyero doh. Janggut tu ado doh, molek bena doh. Ado geno doh sunnah dari dio tu. Ha tu. Ado berapo karing? Pondok-pondok alim belako ni. Neh ke? Ado kito tok reti di mano ana fi'il madi, anaba yunibu inabatan misalnyo. Ana mutakallim kito tok cem, kito tok ngaji ugamo, kito ilmu sano. Mako tajwid tafsir ni. Hei, lafaz ana dale Qure mu keno baco hok panje ado, setengoh tepak-tepak keno telimo tepak. Napok alif duk cokeng tapi mu jange baco panje. Tapi hok limo ni alif ado, mu keno baco panje. Sebab yo buke ana พ้นชั้น dok tu. Ha, buke tu dok doh ore panggil. Ana denge makno lagu mano? Ana al-lail, pado waktu male. Buke ana kito พ้นชั้น tu. Keno baco panje. Anamila. Kalu anamila sudoh. Tu keno baco panje tu. Anamil, yo jamak bagi doh ruah jari tu. Anamil, anamila, soso ruah ni. Ha, tu ore panggil hok tu jamak. Anamil. Pah lagi pulo, anamila, pah ana al-laili, ana abu. Anasiya. Anasiya, yo jamak pado insun. Kalu sore manusio, namo insun. Kalu rama, anasiya. Ha, tu buleh baco panje lah. Pasal lagi, man anaba ilayya. Limo tepak ni hok panje lah Qure. Lafaz ana. Lain pado limo ni, mu jange baco panje lah. Kalu baco panje, kalu mu tahu ke makno, sapa jatuh ugamo doh. Mano? Dale suratul Kahfi. Lakinna huwallah. Kalu kito napok alif cokeng, kito baco mano? Lakinna huwallah. Tetapi adolah aku Tuhe. Tapi buleh duk kalu kito tok reti makno. Kalu reti makno baco lugak lagu tu, kosak kato kito Tuhe, dio. Yo ado cak alif cokeng, sabit bagi tulih, tapi takdok ado bagi baco. Kalu lepah tu, qul innama ana basyarun. Mu royak Muhammad, kerano mu tu masuk dale golonge manusio seperti ore rama-rama. Ha, deh, baik. Lepah pado tu gak, Nabi kito sudoh beloh, yo basuh-basuh denge air Zam-Zam, cuci denge air Zam-Zam, lagi pulo ambik batih daripado mah. Sini tepak ulamo sekir buak doh. Kato bejano mah tok leh buak hare. Wak pisau, wak makuk, wak gelah gapo, wak tekek gapo, wak cermin mato tok leh. Kalu mah banyok mano pun. Ha tu Jibril tu ambik apo? Ambik batih mah. Deh, duk basuh jatuh Nabi. Oh, jawab ulamo kato, batih yang Jibril duk ambik. Deh, ambik wak basuh jatuh Nabi batih mah tu, hok tu buke Muhammad guno, Jibril. Ulamo kato hok tu. Oh, hok ni kato, tak apo. Kalu takdir kato wak bejano mah ni hare. Jadi ore panggil mah tu yo tu hukum hare wak bejano maso di Madinah. Pah Nabi berlaku Isra Mi'raj adolah di Mekah. Tu banyok khilaf, sabit kato banyok Isra Mi'raj pun deh. Soso tu pakak ulamo duk bice tu. Deh, ha tu baik. Bo lepah tu yo basuh gapo siap tu, basuh denge air Zam-Zam gapo siap, yo buh lah jatuh Nabi tigo pak perkaro. Ilmu, deh, yakin, hikmah, Isle, ime. Nabi ado belako doh tu, tapi tamboh kekuat lagi, ore panggil tamboh power. Deh, pah yang keduo, sebab gapo buleh beloh perutnyo? Nok nyuci. Cuci doh nok tamboh cuci lagi, sebab nok gi ambik semaye. Deh, kito nok semaye ke, keno cuci dale perut dale. Kalu ado bare hare-hare dale perut, hok tu kato ulamo payoh terimo semaye tu. Ado belako duit judi pun ado dale ni. Doh ke? Ha, duit taruh muai ahad pun dale ni jugok. Duit make kereta kilo dale ni jugok. Duit curi maso die pun dale ni jugok. Curi pise galo dale ni jugok. Payoh nok terimo kerano perut cema. Sebab tu kito keno cuci molek, kerano kito nok gi jupo denge Allah seolah dale semaye. Nok kecek nge caro rusio. Sebab maso ko kito duk diri, kito ingat kato duk munajah denge Allah Taala. Munajah nge Allah, kecek nge caro rusio. Ha, tu dale semaye tu. Habih ore semaye sedak-sedak tu tak ado doh. Amale yang paling rapat nge Tuhe sekali, amale semaye lah. Ha, amale semaye deh. Ha, kemudie, ha, di antaro tu nok royak kato, Nabi saat ni tu bo dio sudoh beloh peruk gapo siap gitu gini, basuh jatung, basuh gapo siap. Deh, bubuh hikmat gapo, pah demo sekir pulo doh ulamo. Kai, bubuh ilmu dale jatung Nabi. Bubuh hikmat dale jatung Nabi. Bubuh yakin dale jatung Nabi. Hei, bendo hikmat, bendo ilmu ni yakin, bendo toko lagu ni ke? Hai dok. Apo dio kato bubuh? Oh, ulamo kato tak ado pelik. Tuhe dio kuaso. Dio wi jadi ilmu toko buh dale dado Nabi. Ye, wi jadi ke ime toko bubuh tamboh power lagi. Wi jadi hikmat toko buh dale jatung Nabi. Tak ado pelik sikit apo. Supo nerako yang sebenar duk patak bumi. Hari nu Nabi naik dale langit yang ketujuh, buleh tengok nerako. Oh, tak ado pelik ulamo kato. Sebab Tuhe gi ambik nerako patak dio gi cu wi tengok kepado Nabi Muhammad, supayo nok tunjuk royak kepado umat dio pado maso ni. Sampai Nabi gi jengok dale nerako, اطلعت في الجنة، اطلعت في النار. Aku jengok dale nerako, فرأيت, ku napok dale nerako, أكثر النساء, banyok ke ore tino. Nok molek weh ore tino deh. Lamo ore tino duk dale nerako. Paduk, aduh tolong, sakit tolong, tosek doh, perik doh, duk bunyi tu Nabi male Isra tu. Ado belako hok telanje sekali pakai baju sekali telanje duk timbul dale nerako. Hok tu duk gatung lidoh teng maso aja gak dan besi taje duk gatung itu. Tolong, tolong. Tosek doh, perik doh. Duk gatung-gatung api nerako lagi tuai panah lebih tekok lagi. Apo ore tino ni? Muluk huduh nge tok laki. Ha, tu berat lah kalu kito muluk sedak nge tok laki deh. Kato belako, saloh tok laki make nasi tupoh. Tu asal surah pon catri tu. Doh, nyo kato tok laki capung tak mandi. Nyo kato sedak muluk, sedak muluk, jange lah deh tok laki beraso. Ingatlah kalu kito tak ado taubat, akan temu gambar yang Nabi kito tengok doh pado Isra wal Mi'raj. Nanti kito baco male esok, sapa di langit. Ni baru duk lako semoh lagi ni, cek weh. Mengatuk doh. Lako semoh tu mengatuk doh, kalau ado. Aduh, apo tak ado bocor lagi tu, lako semoh ni. Cek weh nero doh. Aduh, mewah lagu ni. Saing kito lebur die, habih berat tu. Kalu tak ado lebur die. Nero doh, dapat peja rapat, peja kelek, aloh, cek weh ko. Ha, tu baik. Lepah pado tu pak, barulah sudoh beloh dio jahit. Tak ado jahit, tak ado pakai alat, dak gapo siap, katuk habih. Pah dio belikak Nabi, dio cok moho pulok. Pong cok moho di belikak Nabi. Khatamun nubuwah, kesudahe segalo nabi. Di moho dio. Sabit tak ado lepah pado Nabi Muhammad, sapo dio ngaku kato lagi rasul, kafir. Dio ore tu ngaku dio jadi nabi, jadi rasul, kafir jugo. Sebab moho dio cok siap doh. Dio cok siap belako doh. Pah Quran pun kato jugo, walakinnallah, dan sungguhnyo Allah Taala. Walakin, apo namo? Walakin, nah, wa khataman nabiyyin, dan tetapi sungguhnyo Allah Taala lah latik nabi tu kesudahe segalo rasul doh. Hok Tuhe duk royak dale Quran dio tu. Ha, deh, baik. Lepah pado tu pak, sipe nok naik Borok. Belum nok naik Borok ni kito keno ambik sikit. Ambik geno? Nabi yo berlaku Isra Mi'raj ni denge tubuh bade, denge roh lah doh. Apo kito ni? Supo kito ni. Nah, takut duk kato ngiga dok. Sebab Tuhe kecek, subhanallazi asra bi abdihi. Maha suci, nah, Allah Taala asra bi abdihi, yang telah bawa jale bi abdihi denge hambonyo. Pah ore tak kecek hambo kalu buke tubuh bade duk lagu ni. Tuhe tak lagi kato subhanallazi asra bi ruhi dok. Buke denge roh, sampai kamu tamak kok. Tuhe bawa jale Nabi Isra Mi'raj atas nacong ni, tubuh bade roh lagu ni lah. Ha, waktu bilo? Lailan, pado waktu male, buke tengoh hari, sebeloh alik male. Ha, sebeloh alik male lepah pado waktu Isyo. Ha, deh. Lepah tu wak jale lailan, mulai pado Masjidil Haram, mulai yo ambik pado Masjid Mekoh. Ilal Masjidil Aqsa, pawi sapa kepado Baitul Muqaddas. Celoh tu tu, ore jale gi sebule, gi sebule kelik, pakai maso 2 bule. Ni pade puok kafir tak cayo pun, mugo Tuhe katuk mato hati dio. Tok percayo. Pah jale denge uto, buke jale kaki dok. Rayak ta mari keno gi sebule, kelik sebule. Nabi gi pado male tu, kelik pado male tu. Nok royak Tuhe akik Nabi sungguh. Neh, akak Nabi sungguh. Boh pak situ sudoh, Nabi nok naik di atah belake borok. Sipe nok naik di atah belake borok, borok nyo jua peranga pulok doh. Ih, nok royak wi lek-lek nok doh tu jua peranga lagi male yatam. Tok se masuk dale mano, takuk bekali. Duk nok tu pade lah kato kironyo. Borok tu tok pade ngan duk rindu, duk ingak tu, boh jupo Muhammad tu, sipe Nabi naik, yo tengek punggung. Nok naik ko mano? Nabi gi lek ni, yo tengek lek ni pulok doh. Pah Jibril duk tengok. Jibril gi pege atah palo. Sambil pege atah palo untuk pelemoh ore panggil. Napok tok laki jenih waso malah sejik, tok laki ni pulok waso jenih kerah peruk, tok laki jenih waso kure ngan amale semaye, pak ngaja tok mari. Bini gi pege atah palo tok laki tengoh male. Pege bacolah, Allahumma faqqihhu fiddin wa allimhu ta'wil. Bacolah. Tok nati tunggu baco, bini baco pun tak apo. Apo kerah sangak ko duduk bibik ngan bok canik ni. Ado jale ngaji bok tok se. Ngaji pun tok se, sengit, sengit bok canik. Lamo bok canik buleh turun dale kubur bekali. Buke demo ane, demo lain ni. Kato demo ane tak ado depo jewe pun tak ado dale kebun. Ado doh, selemai mai jewe tu. Ni ke ko duk zikir gitu lah tu nok royak. Baco lah, baco bini wi, baco. Pasal lagi kalu nok wi tok laki kasih, nok wi tok laki tamboh ime, tamboh kuak, baco doa peluk. Duk peluk lagi dah ni. Male-male tamboh sejuk hati ke. Alah, mu lagu mano Haji? Pakai dah no. Mano buleh kan ni keno peluk. Asal yo tok peluk lagu ni. Kemadi ko duk peluk tu gak lah ka peluk lalu. Abi ni keno baco siuk lalu be telingo tok laki napok tok se sangak ko ugamo ni. Tok nok lawe ni. Dah ke? Pah tu ke make sejik nah. Oh, tok sobo se ke make duk ประธาน กรรมการ นายเจโลเจสุก โอ้ มัสยิดไม่มาเลย เสาร์อาทิตย์ไม่เคยเห็นเลย Lah, ประธาน Cek Loh, oh. Buke Cek Loh ni, Cek Loh lain. Oh, Cek Loh nok royak wi. Ke make sejik tok se mari. Ado doh ore panggil ke make sejik ni. Nah ke, tok siap sejik. Tengok Maria. Nek yo nazar gapo? Hanah denge Imran. Samo umur beratuh belako. Kalu kiro pado adak buke isap beranok doh. Tapi yo nazar Imran tu beradik-beradik Nabi Zakaria. Hanah tu mek Maryam. Nikoh duo tu umur banyok ma doh. Sapa mari panje umur tok leh anok. Nazar kalu ku buleh anok, nok jadi tok siap sejik. Ha, tengok tu. Tok siap kan make doh tu. Ha, tu kan Maryam binti Imran. Ha, tengok tu. Ha, sapa jadi ke make deh. Ha, baik. Pah yo duk lewat Baitul Muqaddas tu, sapa dio bare make ni tak ado. Ha, tu kito kecek di segi ore budok kecek jame kecik. Ado 10 ore semuo. Ha, kito kecek tu buleh di male esok keno tu. Ha, lepah pado tu pulok, Nabi kito saat ni tu gak deh. Sudoh jahit, sudoh gapo siap habih. Ha, berlaku Isra Mi'raj ngan tubuh bade, male tu lo. Deh, dale male tu lo, kelik pado male tu lo, belum daripado Nabi hijrah tahun ke Madinah, male Sena 27 Rajab. Ha, male Sena 27 Rajab berlaku. Nabi ni banyok Sena. Nabi beranok hari Sena, mati dale hari Sena, Isra Mi'raj berlaku pun hari Sena, male Sena. Pah Nabi tinggal Guo Sur, gi sapa kepado Masjid Quba, seminggu pun hari Sena. Sena belako ore panggil deh. Ka tengok Nabi tu. Sabab Nabi yo suko sangak deh. Ane mu tanyo bakpo poso hari ni? Yaum wulidtu fihi, kerano hari beranok ku. Kito beranok kito beli kek lah, jale, jale, bunyi kek tu. วันเกิด Allah, tu api lilin yak penuh. Pu, pu, pu. Allah, lamo keno cekak doh tu. Sapo dio wak วันเกิด denge kek api duk keliling, siuk พุทโธ วันเด็ก tak ado keno. Hok ni Majusi lah lah. Majusi yo besar denge api. Kito ugamo วันเกิด buleh, kito ingat syukur Allah Taala panje ko umur. Buleh sehati duo ekor panggil cewek tu ime gi cewek nasi ni. Tu kamu amo mari. Ha, tu besar syukur umur panje. Tu kok tu bak keno. Ha, ni พุทโธ putih. Siuk ngah api, aduh, วันเกิด keno lagu tu tu. Ha, tu dio molek sano, dio molek sano. Dengar tewe pok dale perek jange wak lagu tu. Majusi kito gi hidup denge api, besar denge api. Ha, tu jange deh. Suko dio lah. Deh, sudoh pak saat ni tu gak. Male yang satu belum daripado Nabi gi hijrah tahun pado Madinah. Deh, ha, lalu tu hijrah apo namo ni, Isra Mi'raj kalu kito kiro mengikut dale kitab Kifayatul Muhtaj hok dikare oleh Syekh Daud, lo ni berapo umur semaye? Berapo berlaku Isra Mi'raj? 1445 tahun. di sejaroh semaye. 1445 tahun. Adopun poso di Madinoh, zakak di Madinoh, haji di Madinoh. Umur mudo sekali haji pado tahun yang ke-9 Tuhe fardu. Poso pado tahun yang keduo daripado bule Syaban. Sebab tu kalu kito kiro umur poso ni lebih kure lo ni 1432 tahun. Tu umur poso, zakak demikie tu jugo. Semaye 1445 tahun. Tu tuo. Pak ibadat furu'uddin, ibadat jenih cawe ugamo ni adolah di fardu Mekoh semaye so. Habih semaye tu jange tingga. Yo takdok reka semaye buleh tingga. Poso buleh tingga. Sakit perut weh, nok berok sakit perut weh, alo perut. Nok wak gimano? Ambik minum pah air. Sakit gigi weh, buleh buko. Tak doso tapi keno qada hari lain. Semaye takdok reka buleh tingga. Tak kuaso lep diri, duduk. Tak kuaso duduk, baring. Tak kuaso baring, telete. Tak kuaso telete, kelupuk mato. Tak kuaso mato, semaye hati. Barulah habih. Kito tingga mudoh-mudoh ke buluk, sayo ko kering. Tak maye, baco dio apo mandi doh mai dulu. Apo sayo ko kering pak lapih. Helede, selede, melede, maskara. Habih 300 sekali jangok ke buluk. Oh, lah kuat lah. Ha, tu nok royak. Buke demo ane, demo lain, demo tujuh tu. Ni ane. Demo tujuh, kampung tujuh. Oh, tu nok royak weh, kuat demo kampung tujuh, yo jangok. Tingga semaye ngan mudoh yo, sayo ko kering. Kito kato sayo wajib payoh nok buat tubik. Allah, ado jugo betul, tak maye ku payoh nok luar. Mudoh-mudoh jawab. Tengok tu deh. Ha, tu nok royak weh, nok royak tu baik. Lepah pado sudoh beloh gapo perut Nabi siap gitu gini, cok moho gapo, kemudie Nabi nok atah belake borok, borok juo perangai apo kito royak sani. Jibril gi pege pak atah palo, "Ama tastahi, he borok, mu tak malu ko? Ore nok naik atah belake buke ore preh-preh, buke ore tamada ni. Ore nombor satu dale makhluk. Takdok doh. Tengok kito nok semaye, tak bermuhammad tak soh. Ore kafir nok masuk Isle, tak bermuhammad tak soh. Baco teboh pulo doh, tak boh namo Muhammad tak soh, sebab rukun teboh yo limo. Ittaqullah, alhamdulillah, wasiat ittaqullah, alhamdulillah, dan lagi selawat Nabi." Tengok tu. Pas semaye mayat pulo, rukun semaye mayat ado tujuh. Tak boh namo Muhammad tak soh. Allah, Tuhe wi akak Nabi Muhammad takdok doh lebih. Pas kito ni jadi umat dio lebih po tu. Ha, lebih po tu pado mano? Oh, tok anok tok mene tu, pakak melio belako anok tok mene. Tok anok tok ngukuh tu kure sikit tu. Anok tok ngukuh tu yang mato lek sano tu. Anok tok mene, pakak gi kaum dulu, mugo anok tok mene. Ni po tu, umat Nabi Musa ni, ni umat Nabi Muhammad, boh ni syurgo ni. Ni kelebihe sangat kepado umat Nabi Muhammad. Ha,